आं दा बुंखांबाय गिजा टाउनाव थानानै नाय दङ ओमफ्राय आंनि लकेसनाव नायसिङै दङ मिन्स माने जेसेबां बाल थानाय बर'नाव नायसिङै दङ दा आबोनि बागै आंखौ फायनाय आजui tangka bosok paya ko bazui ya gulugo tadi na siri tak taga anja ko hamyang mate ke hata sok pakai ko bima to actually tini faimani hingkangkai sini bwskango silver jubilee tongo aboni bagui sini group ni shirt nango shirt paina hinui faimani ke shirt rok already paibai kya infinity o thangana ke phaikaba balokaba ni kisa hapnani kita ani logio bo borok tongo go borok bo painai aboni bagui hapailai kita ang smart bazar o kaisa sok paya ko wachapano tini pulya town o phaya balokha gangke o jaga rogo boys ka boy makhai ke tang himale gan rok tamui tongbula aboni bagui jai mwnai song bazai song mani rok pailai tonglaio iko mwnai tamjen painai tam paima cha hainai nai tongo ukologo yagrui ke bongni logi ni haino tong tongkha tangbo to naithoka obono tamo nang saimia tomo naithokjaka hingke ang video kisa clip nakhata twi phai tongo mayung buang khojak aswk di obosi 1700 putla hingke ang tabuk phano hamjago ang markhe putla thwngjago bai phano ang hamjago markhe no pink colour markhe chajago chini mayung buang khojak wow bukhuk bara asa oro khe pencil nana pho bazui bini bwsajakni bagui nai tongo angkhe kunule pailaia body lotion rok paikha cream rok kisa paikha offer rwri tongo ba sini cup se 150 rok dam no baksa khe to kwlai wngjak nai nangkha dam wngjak ta 29 taka jat rok tongo buy one get one abo kasung naithokya glass 199 dok offer rwi tongo jekono mal paikha hingkhe gift mano ta surjomukhi sunflower gift rwwi tongo tini hinkhe jekono manui paikha hingke no 100 taka dam mannai cup set hingkhe jog electric ni jog mano hingkhe tei kaisa hingkhe hotpot rok mano ta 100 taka rwi ma paifru hingkhe abo gift phano haino rang rwi ma paifru kwsang khe nalia koti kaisa nakhang oro no 399 khe dam kom kheno mankha hinui tei kaisa naithokjakmani abo wngkha hingkhe to riyasa hamtui hai hingkhe tabuk paimani abo hingkhe 399 phano kisa kaham ta oro se tabuk 4,500 ni bisi tamui tongkha goribo naithok siri 4,500 ni bisi tamui tongkha mo paikhe swng hainai bishal bazar sanai kwchangmani jora bari kutung rok bo kongkhorui tongkha dam kaham no purple naithoka siri gori kaham kaham to kurti nakhata ang 399 khe kaisa
sai songkotoma tabuk hingkha Vishal market o thangui tongo. O jagao cherai rok ni ree rok painani hinui bachai thangui tongo ta. Sok paikhai ikor bag chikon chikon kaham kaham haibeno hingkha hamjakya naithokjak phano. Ang oro ree kutung kisa nanai tabukhe cherai ni bagui nai tongnai bachai bwchajakni bagui. Hingkhe chwng paikha o lady hor wngkha 5:30 tamui tongkha taboso nogo thangui tongnai paimalai bwswk kunbang kwrwi shirt chimijak no kaisa kaisa amchwng no nogo thangui manlai chinai. Mostang bumung bai mai chai thusinai maising sal dati no hor wngkha 8:30 hai tamui tongkha tukui muchuk joto samung bai bai nai kebo mai chai thusinai. Kongorai hai tongkha hatli machmani risum thok kutung bumung ree thusinai hor kaham khana haini hai manlai phinai kaham tongdi.